Warm up nyo na yung sarili nyo ha. 5 laps lang tayo dito. Pasok, Pogi. Up! Oh! Ayan, lumotos, ulo. Up! Up! Yan! Okay! Last 3 yan, last 3! Pabebe. Pabebe lang muna. Sige, pabebe lang muna kayo. Up! Bep, up! Putik. Bagal nyo map. Ayan, lumotos, ulo, bip, bip. Last 2! Last 1! Up! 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 Di ba ilang taon na yun? Sige boss, yan! Last ball! Dahil sabihin ko, ready? Up! Up! Last na yan! Sabi pa sila, ayan ako sa harap. Tiis, tiis, tiis! Kapit, kapit! Hanggang doon ako sana. Ito, Shingha naman. Tiis ha, tiis, tiis, tiis! Bayani, si boss muna, paisain muna si boss. Si boss na muna bago ikaw. May tama na eh, para makaisang trangko pa. Sige. Oo, Ilocano yun. Boss, upo lang, upo, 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 upo lang, upo. Yan, hanggang doon, tiisin mo boss, hanggang doon. Tiisin mo. Sige. Ito na. Test, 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 test. Test. Kapit. Ito na. Ito, lumotos. Nag-interval pa rin. Hindi pa tapos. Ayan.